ni'n symud ymlaen nawr at bencampwriaeth y Brydau Cyfandirol ac yn aml iawn enillydd yr adran hon sy'n mynd ymlaen ac ennill prif bencampwriaeth y sioe. Melvyn Williams, ydy prif bencampwraig neu pencampwr yn y cylch yma ar hyn o bryd? Bosib, ond mae yna un o ddau rei neis ymnadwy, ond mae'n rei neis yn yr adran arall hefyd, so ella dipyn bach mwy siarp yn yr adran eraill. Ie, wel ar hyn o bryd, y rhestr fer sydd gyda ni yw'r Rouge, y Zwartbles a'r Berishon. Ac yn bersonol, mae'r rhaid I fi ddweud, mae'r Berishon mae'n ei dala fe llygad I o ddechrau'r wythnos. Weles I y teulu yma yn dadlwytho, a mae fe'n anferth o hwrdd yn dywe, o iddo Ifan Beinon Thomas, Goetre Fach, Llanon Sir Gar. Beth yw'ch barn chi ar y tri? Dwi'n hoffi'r Berishon yn fawr iawn, dwi'n gweithio ti. Mae'n siapus iawn dydi. Mae sefyll yn dde, mae'n gefen den o 4 coes yn 4 cornel. Mae fe'n galed, dwi wedi trafod e. Rhaid na ti, swn i'n gallu dweud heb roi'n llew yno. Ond mae'r beirniadw wedi gwneud I benderfyniad dwi'n meddwl ac yn mynd i'r Rouge, Melvyn. Ia, mae hynny wedi syni fi braidd mi bach, mae rhaid fi cyfadda fel fab i'r beirniad, o well gen i'r Berishon, ond dwi'n meddwl y Berishon sydd wedi cael y reserve. Na, Ife, ni ddim yn siŵr iawn. Ond yn sicr, y Rouge sydd wedi ennill pencampwriaeth y defaid cyfandirol. A hynny, o iddo Line Duff o'r Alban. Chwarae teg, nhw'n dod lawr fan hyn mor bell. Ia. Mae'n dipyn o journey yn dod yma. A eto maen nhw wedi troi yr anifel yn allan yn arbennig o dda. A'r Berishon sydd wedi cael y reserve hefyd. O'n i'n agos? Oedd, agos iawn. Ddim yn bell. Oedd hi'n agos, oedd. Allech chi fod I roi gober un o'r tri. Oedd y ddafod Swabbles yn smart hwnna dwi'n fynd oedd hi. Allech chi fod gober un o'r tri, dweud y gwir. Just mater o fine-tunio oedd hi'n dweud. Siw bod i'n gweld rhyw fai bech ar y ddau arall I ti oedd i'r cyntaf I. A hefyd, mae'n dibynnu beth sydd wedi dal eich llygad chi ar eiliad bwysig o'na. Ie, hollol o fe'n. Just yn dibynnu ar y funud ola. Ac ar diwedd y dydd, efo'r beirniad mer, diwedd glonau, bob amser. Yn sicr, ie, diwrnod Hugh Williams, Pengroes Bryn Siencyn yn Ysmôn yw I heddi. Ac wedi roi y Rouge yn gyntaf, hynny o iddo Line Duff o'r Alban. A nawr dwi'n mynd mewn I gael sgwrs gyda Line Duff. Llongyfarchiadau mowr iawn. Congratulations. Thank you very much. Thank you. Why is the Welsh show so important to you? Well, we decided to do it this year just in case that we never had another year, on this earth. So we decided just to do it this year, and that was it. So why not? We've had a brilliant experience, shall we say? Brilliant, absolutely delighted. And you've done fantastic. Thank you so much. Congratulations. Thank you. Diolch yn fawr. So the Lowlands, please.